Feria quarta. Infra hebdomadam sextam decimam per annum. Salvete fratres et sorores. Sub Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii. Secundum Mateum. In illo die exiens Iesus de domo sedebat secus mare. Et congregate sunt ad eum turbe multe. Ita ut in navicula macienden sederet et omnis turba stabat in litore. Et locutus est eis multa in parabolis dicens, ecce exit qui seminat seminari. Et dum seminat, quedam ceciderunt secus viam, et venerunt volucres et comederunt ea. Alia autem ceciderunt in petrosa, ubi non abebant terra multam, et continuo sunt, quia non abebant altitudinem terre, sole autem orto estu averunt et quia non habebant radicem aruerunt alia autem ceciderunt in spinas et creverunt spine et sufocaverunt ea alia vero ceciderunt in terram bonam et davant fructum aliud centesimum aliud sexagesimum aliud tricesimum qui habet aures audiat verbum domini aquel día salió jesús de casa y se sentó junto al lago y acudió a él tanta gente que tuvo que subirse a una barca se sentó y la gente se quedó de pie en la orilla les habló mucho rato en parábolas salió el sembrador a sembrar al sembrar un poco cayó al borde del camino vinieron los pájaros y se lo comieron otro poco cayó en terreno pedregoso, donde apenas tenía tierra, y como la tierra no era profunda, brotó enseguida, pero en cuanto salió el sol se abrazó y por falta de raíz se secó. Otro poco cayó entre zarzas que crecieron y lo ahogaron. El resto cayó en tierra buena y dio grano. Unos ciento, otros sesenta, otros treinta. El que tenga oídos que oiga. Palabra del Señor. En te gemera e queine, excelzón ho Jesús de soikías, e cate to para ten zalasan. Caesun ejdesan prosautón ojlo y poloi, hoste autón e isployon en banta, cacestai. Cae pasjo ojlos, e piton aigialón heistekei. Cae el alesen autois pola en parabolais legon, y du, Εξέλθεν χω σπέιρων του σπέιρειν. Καϊ εν το σπέιρειν αυτον, χα έπεσεν παρά τεν χωδόν, καϊ ελθόντα τα πέτεινα κατέφαγεν αυτά. Άλλα δε έπεσεν επί τα πετρόδε, όπου έιχεν γεν πολλέν, καϊ ευθέως εξανέτειλεν διά το με έχειν βάθος γεσ, «Χελίου δε αναταίλαντος, εκαυματίσθε καί διά το με έχειν ρίτσαν, εξεράνθε. Άλλα δε έπεσεν επί τας ακάθαντ ακάνθας, καί ανέβεσαν χαί ακάνθαί, καί έπνιξαν αυτά. Άλλα δε έπεσεν επί τεν καλέν, καί εδίδου καρπών, χώμεν χεκατόν Hode hexeconta, hode triaconta. Ho echon ota, acueto. Ho logos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus, amen. Opto vos biderecito.